We are now on the second topic of our series, the 7 powerful ways the love of God transforms every believer. How that the love of God makes a difference in the life of every believer. John 3:16 is the heart of the Bible. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." Anyan nga ayat itiapo, tainted na tibugbugtong ng anak, we were separated from God because of sin. We are a tripartite being, body, soul, and spirit. Deti tibagi, kararwa is the life within you and me. Ado tao nga sana makaamo, ti kahit na nga sa wen, iti kararwa. Ngem ti kararwa iso data biag mo no angas nga daken ka. So you are physically alive, body and soul, but spiritually dead because death means separation. Panagsina. Tada tayo nga tao, spiritually na isina ka na po Diyos, gapo iti basol. So man is physically alive, but is spiritually dead because of sin, separated from God. Kat ti tao padpadasan nga isilpo, day nga napugsat nga relasyon. Babaan ti panagaramid, ti naimbag. But you know what? Han nga day ti naimbag nga aramid, ti pakaisalakanan iti tao. People are trying to bridge that gap through religion. Iso nga nagado nga relihiyon. At dati Katoliko, Mormons, Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, Pentecostal, kan nakadado nga relihiyon itata. Why? Because people believe nga through religion, ket may silpo tinapugsat nga relasyon, kinihapo Dios. But not of good works, not of religion. 10 Commandments, well, on the spot, no, daga kayot makai-recite, the 10 Commandments will give you a prize, but I'm very sure nobody can recite. But the 10 Commandments is not the way to be saved. Tradisyon na gado nga practices tata, luwalo, bunyag, kan nakadado kakabsat nga surusurutan ti tao nga pampamati. But none of this can bridge the gap of the broken relationship with God. Thank God, John 3:16 says, "For God so loved the world that He gave." Gaputi ayat ti apo iti sangalubungan. Inayat na ti kararwa tayo kat dinatay kayat na mapukaw should not perish, but He wants to give us everlasting life. Isu nga inted na ti anak na nga ni Kristo, natay day krus, na iparukpok ti darana, ta isut nang subot. No kuma nag-pawn shop ka, kat kayat mo nga mapasubliking ka in pawn shop mo, inkasakaan, but you have to pay the price. Ni Kristo, tinangbayad dayjay nga pangsakati Diyos kada tayo, tapno maisilpo tayo kadagbalintay nga anak na, tinagan tayo na isuraten jay libro ti biag jay langit, iti kanito nga inawat tayo ni Apo Jesus. And we always say, hanaumdas nga amom dayta, masapula babaan ti pamati, awatem ni Apo Jesus, kanti kadakla na sagot na biag ngagnanayon. Aduman dagiti mamisam, nga banbanag tirabaw iti daga, ngemdim ko mamamisan, ti kadakla na sagot ti Diyos, gaputi ayat na ka, day tagad iso ti biag nga agnanayon. And before it's too late, you come to Christ today, ketawatem iso na nga kasman nubot ken mangisalakan mo. Today will become your spiritual birthday, February 13, 2022. It will be the most memorable day in your life. At the physical birthday, idinyanak na kaninanang mo. At the pagpatinggan na dayta, numatay ka, agpatinggan ton ti physical life mo. Ngem no awatem ni Kristo ita, today will be the start of your spiritual life. May relasyon ka ti Dios, agbaling ka nga anak ti Apo, tinagan mo maisurat di libro ti biag, ket ditan nga mangrugi, nga mapadasam experiensyam, tipodno na indaklan, ken nakasamsamit, nga ayat iti Dios, aging gati unos iti panagbiag mo. I know that many are watching right now, students and parents, working people, young and old, rich and poor. I don't want to miss this opportunity. Kaya't kayo nga idalan ti maysa nga ababa nga kararag.
Saan ko akararag da ito'y? No di kat kararag kuma iti pusom. Kararag nga panangawat kini Apo Jesus. Remember, basul tinangisin na kadatay ti Diyos, ni Kristo binayadan na dayjay, kat kunana I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Itanga ka nito, awato mo ni Apo Jesus. Ket madan ka tibiyag ngagnanay. I'd like to lead you in a short prayer. I want you to bow your head right now and close your eyes kat makipagkararag ka kanyak, verbally wherever you are. Adda ka man ti parke, adda ka man tabalayo, sa dinuman ti ayan mo. Pause for a moment kat makipagkararag ka. Surutam deti a kararag na impapusuan napnuan pamati. Apo Jesus, agyamanak, tidakkel nga ayat mo, kaya nugute kasyak managbasol, agturong ti panakaydusa, na isina ti Diyos. Nga magyaman na ka po Jesus, tanatay kay J. Cruz, na itanem ken nagungar, na binayadam, ti dusa dagiti basol mi. Itanga ka nito, Apo Jesus, February 13, 2022, babayan ti pamati, awaten ka, akas personal, amang isalakan ken manubot ko. Agyaman ket ikutak, DJ Karim kaninjayam, asagot mo kanyak, biyag ngagnanayon, ken tinagan ko, na isuraten ijay libro ti biyag, ijay langit. Agyaman dayta nga inanama. Ket manipo dita, agari ti ayat mo kanyak, pagbalinenak nga anak mo, nga sumurot iti pagayatam. Amen and amen. Let us know if you have accepted Christ today. Today is your spiritual birthday. Congratulations, February 13, 2022. Tinagan mo na isurat di libro ti biyag iti langit. Kadadaken kan di sagot ti Diyos, biyag ngagnanayon. Kat manipo dita, tanakita mo ti ayat iti apo, amuyo kakabsat, ti ayat iti apo saan nga mangilanglangi, haan nga unfair, awan iti dumduma na. We are all on the same ground and same level no may panggap iti ayat iti apo. At the cross of Calvary, when Jesus died, He did not only die for rich people, He died for rich and poor people alike. He did not only die for the white or the brown, nor there was no racial barrier when Jesus died on the cross. Idinatay ni Kristo, He died for all men, rich or poor, young and old, with or without education, Filipino, Americano, Koreano, when no Arabo, Jesus died for all. Kasta ti ayat iti apo gagabsad. Kariti day ti nga gundaway itantay inawat mo ni Kristo, at daken kan ti ayat iti apo. Kadaging gana nga di nakaalan iti Diyos, pagariyom dayta nga ayat na iti biyag mo. And you know, when you allow the love of God to rule in your heart, there are 7 powerful ways by which the love of God will transform your life. No hamo makita digiti nga banag ken ka kayat nga sawen hanga ti ayat ti apo ti agar-ari ken ka. Mabalin nga personal nga tarigagay, mabalin nga bukod nga pagayatan, opinion ti tao, fear or guilt or shame of your sin of the past, ti agar-ari ken ka. But let not fear, let not guilt or shame or flesh or sin rule in your heart. Let the love of God rule in your heart. Now, when the love of God rule in your heart, first of all, that iti lesson tayo this Sunday, we will deny worldly lusts. Kunadagat love and hatred cannot coexist. But amazingly, iti biyag ti maysa ngay mawat iti apo, believer of the Lord Jesus Christ, love and hate coexist. Meaning to say, gaput agar-ari king kati ayat ti apo, adamat king kati holy, hatred against sin. Kaguramon dagiti banag nga namakay ayo iti apo. Guraamon, awan ti isemon, kadagiti aramid nga di makay ayo because now you love the Lord.
Your love for God will cause you to hate and deny, to resist, to refuse. Dagiti na ilubungan nga derep tartarigagay nga nailasagan. Kung ano di 1 John chapter 2, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. No apay nga adu dagiti Kristiyano nga uri imawatan iti yapo ket agbibiyag pelang tinain lubungan agtultuloy kadagiti nainlasagan nga aramid derep ken basol linalasag kakabsat. You know why? Because kunana the verse, the love of the Father is not in him. Hanagar ari iti ayat ti yapo ken kuana. Well, kadagiti unbelievers kasta nga talaga ti gagangay nga panagbiagda. Ngemhan ko mga kasta kada tayo tati ayat ti apo adda kada tayon. Now, secondly, which will be our lesson today is this. Ti may ikadua nga transformation nga mapasamak ti biag mo no agar-ari ti ayat ti apo kingka is this. Lesson 2. We love Him in return. Because the love of God rules in our hearts, we love Him in return. 1 John chapter 4 verse 19. The Bible says, we love Him. Everybody, let us read together. Kita nyo. We love Him because He first loved us. Ayatan ta iso na, gapo ta iso, ket inayat na tayo. Kaya't nga sa wen kakabsat, this is reciprocal. No maamiris mo ti ayat ti apo kingka, you will realize that God's love causes us to love Him. Hamu pilpilitan tiriknam nga ayatam ti apo. You don't have to force yourself to love God. You just need to let the love of God rule in your heart. And when the love of God rule in your heart, God's love will cause you to love Him. It is captivating, compelling, and irresistible. When you recognize and understand and value, no ma-realize mo, kat maawatam, kat maipatag mo how much God loves you, how can you not love Him in return? Di ngaming kakabsat, no ma-recognize mo, maawatam, kat maipatag mo, kat kunam, anyan nga ayat ti apo kanyak, tain salakan na. Awan ti siyasin no manatao nga makaaramid, ti kas inaramid ti Diyos kanyak. Awan ti anyaman nga naindagaan nga possession mo no material abanag nga makaipaay kas itimpay ti apo kanyak nga pan nakaisalakan. O anyan nga nagdaklan ti ayat ti Dios. Tayin pateg na ti kararwa ket jak agturong ti panagtuok panakadusa ti kinagnanayon di impyerno. Kakabsat dayta ti riingem nga rikna panunot kingka. Kat ma-realize mo that God saved you, God rescued you, God set you free, God paid the price, He paid the debt He did not owe. You owe a debt you cannot pay. At the utang tayo nga di tayo kaya nga bayadan, ngem tiya po binayadan na ti utang, nga san nga iso ti makin utang, datay ti makin utang, ti apo ti nagbayad, hamo ma-realize dayta nga ayat ti apo. Kat no mabigbig mo dayta nga ayat ti apo, will become voluntary, willing, ti pusom nga submit ti apo, willing nga sumurot ken kuana, willing nga mangisuko ti biag. Kakabsat, ti Christian life saan nga pinilitan? Ti Christian life saan nga puinersaran? Bambanog kakabsat no mapilpilit ka nga Kristiyano, bambanog, awan serbina no si ka Kristiyano, mapuerpuersar ka lang kakabsat. Tahan ka dapat mapuerpuersa. Ang dapat mapilpilit nga makigimong, mapilpilit nga agbasat Biblia, mapilpilit ag kararag, mapilpilit ag serbi, mapilpilit nga soul winning. Why? Because no ti ayat ti apo ti agar-ari king ka, automatically ti pusom, agduyos ti tarigagay nga agserbi iti apo. How can you not love Him in return? Kati bagakken kay ti dayti nga gundaway, no si kain salakan na kati apo, inted na ti biyag na tapnon hangkan nga madusa. Kat hangkan agserserbian at kukuam. Yan nat panunot mo. Anang nga klase ka nga Kristiyano. Hamo ka di mabigbig ti ayat ti apo. How can you not love Him in return? Dua nga sa ludsud ti inakman sungbatan. Kada kayo iti dayti nga bigat. Kada iti topic tayo. We love Him in return. Tiyo mo na nga question kat kuna tayo, Pastor. How to love God according to the Bible?
Kasi kuna na ti Biblia, let us not only love in word, but in deed. Saan tayo lang kumangay bagbaga, Lord, I love you. Apo ay ayaten ka. Ngakas dedi ko na ni Apostol Pedro kinapo tay Hesus Kristo. When the Lord Jesus told to Peter, Peter, lovest thou me more than this? Simong bat ni Pedro kat kunana, yes, Lord, I love thee. No damagag kada kay ti dayti nga bigat kakabsat, do you love the Lord? Do you love the Lord? Siyempre, amin tayo kuna tayo, yes, Pastor, I love the Lord. And Jesus said, lovest thou me more than this? Kat let us not only love in word, but in deed. So, intayo man kitan kakabsat, ipakita kada kayo, no kasano, nga maipakita tayo, tipod no nga panagayat tayo kini Apo Diyos. Deti acrostic ti love, itinaramat ko kakabsat. Tapnon ti kastan nalakayo nga maikabesa. L-O-V-E. Letter L. How do you know, how do you show you love the Lord? First of all, love your brother and your sister. That means love the brethren. Ayatem dagiti kabsat mo iti pamati. 1 John chapter 4 verse 20. If a man say, I love God and hateth his brother. The word hate, makita iti hate, guraem. You despise. He is a liar. For he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God whom he hath not seen? No dim ka no kaya nga ayaten tay kabsat mo iti Apo, nga makitkitam laeng, kasano nga ibagam nga kayam nga ayaten ti Diyos, nga di ka makitkita. So God wants a physical manifestation, a practical expression of our love to Him. Ngano ko natay, Lord, I love you. Kaya't nga sawen, you will also love the brethren. The people whom Jesus died for. Dito nga brother kakabsat, it could be physical affinity or relationship or spiritual relationship. Which means, nga di kitita tao kakabsat, nga hampay na isalakan, you also care for their soul. So kasanong ibagam ngay ayatem ti Apo, di ka pa'y maseran, di kita unbeliever nga kabagyam. Di ka pa'y make kan gospel tracts, di kita na hampay na isalakan nga gagayem mo. Awan dadagsen mo ka, di kiti pamilyam nga di pa'y na save. Idirabi ko na ni Brother Cyrus kanyak, Pastor, di prayer request ko, katadda ko mamang share kini tatang ko, kat may pagkaawat apod no king kwan at pan nakaisalakan, takayat ko nga maisalakan. No, ay ayatem ti Apo in such a way that you love the Lord because He died for you. You will love the souls of people whom Jesus died for. Kaya so ako nakingkwan ay kararag mo ta this week, kat I will find time ngay nagbisita ni tatang mo, ta i-share ko ti Ebanghelyo kingkwana. Oo, kakabsat. Kasanong ibagam ngay ayatem ti Apo? Di ka pa'y make kan gospel tracts, dagiti gagayem mo. Di ba? Dagiti kabagyam. Love your brother. Spiritually speaking, this is compassion. Nga, maipakita tayo kakabsat that we are concerned, we care for them. Nga lang at ibukbukod tayo nga bagiti pampanunutan tayo. Nga, maseknan tayo, ti kasasaad, dagiti kakabsat, kuna tayo, no awan mang tulong ka, deti nga tao anat pagbanagan na. No awan ti mga sisking kwa na kasano ti pagbanagan na. To God be the glory, kakabsat. We have the opportunity to show our compassion. Nakita kini Pastor June. Babaan ti panang care na kakabsat. Iti may sa kabsat ta iti Apo iti apari. To God be the glory, kakabsat. Turay ka lang makasangit nga makakita no kasanot pa ng extent ni Pastor John. Ti ayat kadigitoy nga kakabsat. Why? Because the love of God is ruling in his heart and he loves the Lord. So, hamo ibaga ngay ayatem ti Apo kakabsat, no dim ammo nga ayaten iti kabsat. Secondly, how to love God according to the Bible? Letter O, obey His word. Obey His word. How do you show that you love God if you don't even obey His word? Ay ayatem ti Apo kunam, di mo mat ikkan ti pateg dagiti sa una. Di mo mat ikkan iti prioridad dagiti instruction na. Di ka mat idandaneng dagiti bagbagati Apo king ka. John chapter 4 verse 24. John chapter 4 verse 24. He that loveth me not, keepeth not my sayings.
Tiyanagay ayat kanyak, hananto, nga salimutmutan, dagiti sao. And the word which ye hear is not mine, but the Father's which sent me. Kumusta ka kabsat? Kumusta relasyon mo iti sa utiapo? How is your relationship with your Bible? Kanot naudi ka kabsat nga nagbasa ka ti Biblia? Kanot naudi nga nagdevotion ka? Manon ka dagiti sa utiapo, iti apply mo iti panagbiag mo. You see, it's easy to say, and many people say, I love the Lord, but God wants a physical, practical expression and manifestation when we say, I love the Lord. To love the Lord means that you obey His word. You highly esteem His word. Isuti surutem ti biag mo. But if you despise His word, you don't say you love the Lord. May katlo kakabsat, letter V. How to love God according to the Bible. You will value His church and His work. You will value His church and His work. Ipatag mo iti church ti Apo kan iti trabaho na. Look at what the Lord said in John chapter 21, 16 to 17. He saith to him again the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? During this time, ni Peter and the disciples, they went back fishing. Remember, they are followers of Jesus. Natay ni Kristo na itanem, now this time nagungar, and while Jesus was buried, the disciples, they went fishing. Nagsublidan di dating trabaho da. And so the Lord came to them, and He told to Simon, He said, lovest thou me? He said unto him, kuna ni Simon, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. Ammom ngay ayatan ka. Now, listen to what Jesus said. He saith unto him, feed my sheep. What does that mean? If you love the Lord, you will care for His sheep. Amen. You know what is that sheep? The sheep is God's people. Amen. The church. And the work of building up God's people. Deta ti makuna kakabsat nga sheep. We are the sheep. Datay digiti karnero iti apo. Jesus is our chief shepherd. We are the sheep. Meaning, we should love the church. So hamo ibagang ay ayatem ti apo kakabsat. No han mo ngay ayaten ti church. No hamo ipateg iti church. And I'm talking about the Bible-believing Baptist church. The church that is biblical. The church that has only its origin all the way back from the Lord Jesus Christ and the early apostles and the disciples. The Baptist church is the only church that has a very rich heritage. Isu nga no si ka member iti HBBC, han mo nga ibain nga Baptist ka, you must be proud that you're a Baptist and you must love your church. Pray for your church. Support your church. Next month, palubos ti Apo March, abangan nyo the message tayo kakabsat, why I am proud to be a Baptist. Now, I would like to say now that the only way to live a biblical Christianity is through the Baptist way. Dinggan nyo kakabsat, ado dagiti agkungko na nga Kristiyano ita, Pentecostal, born again, evangelical, ngam kaano lang nga church di kita kakabsat, 18th century, 19th century. The Baptist church has existed all the way from the Lord Jesus Christ, the early disciples, through the book of Acts. Amin dagiti libro ti Biblia, ti New Testament, the Corinthians, Galatians, Ephesians, these were churches, Baptists of their kind. The only way to live the Christian life is to become a Baptist. So nga kakabsat, abangan nyo, Pastor, anak kayo na sa undeta, dinggan nyo, to no March, ilawlawag kuno apay. The only way to live a biblical Christian life is to be a Baptist, and there is no other way. Because of the conviction and the distinctives that Baptists upheld through the centuries, nga awan siya sinuman na relihiyon, awan siya sinuman na church, nga kastat intakder na, nga nagbiyagan na, nga isut gapu nga natay, dagiti ado, nga Baptist martyrs. They were the true Christians. The true Christians are the Baptist people. Amen. Oh. So nga itatanga kabsat, if you love God, you must love your church. Katuhang kay nga member kakabsat iti Baptist church,
Kuna na the Great Commission, go ye and teach all nations, baptizing them. Masapol mabautisaran ka. You must become a member of a Bible-believing, Bible-preaching, Baptist church. Value His church and His work. May kapat kakabsat, how to love God according to the Bible is this. Exalt Him with your talents and resources. Amen. That's letter E. Exalt Him with your talents and resources. The sound that to exalt kakabsat is to hold in high regard. In 2 Corinthians chapter 8, verse 8, it says, I speak not by commandment, but by occasion of the forwardness of others, and to prove the sincerity of your love. Prove the sincerity. It's easy to love in words, but God wants us to love in deed. And to love in deed means to prove it. How do you prove the sincerity of your love? That is 2 Corinthians chapter 8 is talking about generosity. How that the believers in Corinth, the Baptist people in Corinth, were encouraged to give their resources to the need of the ministry and the brethren. And so, kung ni Apostle Paul kadakwada, hangay bagak daytoy nga panang-erase ko, iti panangted, ti kasapulan, not because I'm commanding you, or by the occasion of the forwardness, di kiti na duma imunadan nga nangted. That's a wonderful challenge. But I want you to give to prove the sincerity of your love. Amen. You can give without loving, but you cannot love without giving. Kaso na ibagam ngay ayatem tiyapo kakabsat, di ka pa'y makaited nga paray tiyapo. You're not faithful with your tithe. One of the questions that I would like to answer in the coming months, I believe Pastor June will give us a wonderful challenge. Why I tithe and give cheerfully? Napintas deta nga sa ludsud nga masungbatan. Why I tithe? Because many people do not believe in tithing. Kung nadagat itad mo, latan manuta kayat mo. Basta intad mo nga na impapusuan. But why do we give our tithe? Why do we tithe? And why do we give cheerfully? Detan to timay sa sungbatan. But this time, the real answer is, because I love the Lord. Amen. Among do'y ayatam tiyapo, sa mo kailangan nga mapilit kag tithes. Mabaling nga iti damo kakabsat, panang rugim nga surusuruam nga itid, ta tithe na rigat. Ngam do'y ayatam tiyapo at bigbigam, He gave His all, not only 10%, not only a part of His body, but He gave His all to save us. Hantog baling nga narigat king ka kunam apo, detala 10%, hang kiding lang, ngam itid ko nga paragan ka. And the rest of my offerings as my gift to you, to the expansion of your work and the ministry where you have placed me. That is the first question. Do you love God? Ipakita man di jay upat. I-measure mo, tignan mo yung buhay mo ngayon, kung sa apat na yan, pumapasa ka. Kitam itanupod nung ay ayatam tiyapo. No kunam, yes, Pastor, I love the Lord. Oh, yes, Lord, I love you. And God says, okay, let's evaluate. This is the litmus test. This is the thermometer of your love. Deti ti pangrukudam nupudno nga ti pusom kataday tiyapo ay ayatam tiyapo. Love your brother. Love the souls, your brethren. Dagiti unsaved nga kabagyam. Share to them the gospel. Obey His word. Surutem dagiti sa una ka. Value His church. Don't be a Christian ako nang turayan at papanak, isula-iso. I would like to address that on March. Ante kung kuna ko mga urayan na isula-iso, Pentecostal, Evangelical, may santumol lang at Diyos. No, God has established His own church. And He has a church with a biblical identity. So as a Christian, you must find the church and be a true Christian by living the Baptist way. Value His church and His work. And then lastly, exalt Him with your talents and your resources. Ini kan nakati apo ti stewardship, talentom, kan digiti ado nga resources mo. Would you love God? Would you hold in high regard ti apo? Makita kakabsat ti priority digiti paggastuan. Nagadot magatang mo nga para ti sarili, magagatang kat cellphone mo, di ka pa'y makapag-tithes. Then you say you love the Lord. Hello? See? Nagadot tiyempo tayo kakabsat, Facebook, di ka man laman lukib ta Bibliam, and then you say you love the Lord.
Nagadot tiyempo tayo kadigiti panagbasa, panagklase, trabaho kan amin pay, kat nagadot excuses mo nung panaggimong, prayer meeting, Sunday morning, Sunday afternoon, tiyempo nga panangidaydayaw tiyapo with the church, and then you say you love the Lord. Brethren, let us not only love in word, but let us love in deed. Sa totoo lang, nagpintas pa dito next nga iburay ko kakabsat, ngam ituloy kung ito maminsan. Because the question number 2 that I'm going to answer is, why people do not love the Lord? Kitantay man o kumusta pa lang di kita data barangay 7? Ha? Amen? Oo. Oh, praise the Lord. We have Ilocano Bibles available. Oh, good morning kakabsat. Do you love the Lord? Thumbs up. Do you love the Lord? Oh. Dayjay ti upat nga pangkitaan nyo na ayatan nyo ti Apo ida kakabsat. Pasukin. HBBC Pasukin Sanctuary. Do you love the Lord? Hana maingato ti imat na duma kakabsat. Natamaan kay sa dete mensahe. Do you love the Lord? Ala, para makita, deta giving you report yo. No, agtatights kayo mo lang, nag-offering kayo. Hello? Oh. Lawag. It's BBC Sanctuary. Do you love the Lord? Amen ba? Oh, Claveria. Awan ti video na. Australia. HBBC Australia. Brisbane. Do you love the Lord? Totoo? Okay. Then, you measure it. Evaluate your love for God. Do you love your brother? Do you care for one another? The souls of your brethren in the physical relationship? Do you obey His word? Do you value His church? Hanyo nga i-forsake, hanyo baybay anti-trabaho ti Apo. And exalt Him with your talents. Oh, the music kwayo kakabsat. Twice a month or once a month. Nga pa nag-render you ti special number. I-prioritize yo hanggat ti mapilpilit no di kat gapo iti panagayat iti Apo. Amen ba? Oh, lahat ng nasa Zoom, tingnan natin. Do you love the Lord? Thumbs up. Do you love the Lord? Amen. Deta ti pang mesyuran nyo. Next week or maybe this afternoon, intay to kitan kakabsat why people do not love the Lord. Okay? To God be the glory for that. Again, if you have accepted Christ today as your personal Savior, let us know. Okay? Kung may mga tumanggap sa Panginoon ngayon. But this time, let us give our microphone to our beloved Patriarch, Pastor June, to close us in prayer and maybe to say some inspiring words to us concerning our message today. Kakabsat, ti ayat ti apuhan nga maumay. So nga, daytoy ti kagadaklan nga mensahe, why we do mission work. To share the greatest love of all. The love of Jesus that we need to have. Accept. Nagkararag tayo. Apo Diyos, daydayawin da ka, ti ado kinaimbag mo. No apay nga existing ti HBBC because of the love of God. We don't Amen. preach religion, but we preach the love of God. Yes. Jesus that died on the cross. And from there, no apay nga at the church, tapno agro, madisaypolan, digiti amin nga namati, kat agserbida matkan ka, nga instrumento, ti panakaiburay, tinaindaklan nga ayat mo. Asidig ti panagsublim, ti biyag, ababa, narasikan, narukop, Apo Diyos, maaramat mo kumadig, ito'y nanumu apan nagbiag mi, ti panakaipalawa, ti pagariam. Bendisyonam, digiti amin na nagbuya, handalang ko mga indandaneng Apo, ngay pakpakimot lang, dito nga saom, no dikat anaganda nga na imbag, tati ayat mo na indaklan, iso nga itata, ayatem mi, ti sabali ataw, ti panagiburay, ti saom, agtulnog kam, iti saom, Apo, ken, kastamot Apo Diyos, nga sikat ti may daydayaw kuma iti panagbiag sagtunggal maysa. Dismiss us with your blessing. Bless the HBBC ministry and all your people and partners all over the world. Keep us in the hollow of your hand. In Jesus' name, amen.